Kaham jotono no haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hinkhe tabuk khe phung eko buphang chara kailaina naio, buphang chara kaigrana buphang bwsa. Ani logi ni borok twi phaimani. Hinkhe bo ordek twlangnai, eko mo khe nogo narakha, mo kaibainai, nogo narakhe mo. Hinkhe mo jotono tabuk kaibainai. Mo ordek khai bo twlang bunai bini logi o office o kaina bagwi. Ordek khe nogo twlangkha. Tabuk khe Diponi mamui songrana babuni banta, bo tini niramis chanai hinkhe bini banta thalik baja khlainai. Thalik khugwi tongo, tabuk khe thalik khulugwi khe khugwi kokmaya hai singthok. Kok sate sate hinkhe thalik khugwi ta helobwi baja khlainai chikon chikon khe helobwi. Hinkhe mo khe dal rwgwi tongkha cooker o rwkhai. Mo khe thalik baja khlaikha, hwnkhe tabuk khe dal rwgwi tongo, watwi bo bangsukha, watwi phaisukha tini, watwi mang phai tongsio, salo panse bar diliya, salo dui bar tin bar kisa thak thagwi haikhe mang watwi wai tongsio. Thakliya, haiphano sati hwngwi ma thanglaikha, bazar o thangwi tonglaio, watwi khe thakliya hwnkhe, tabuk kisa kisa phai tongkha watwi, hwnwi tonglaio. Mama khe thangkha o bini o. Kisa watwi. Phaiba bangya, haiphano bwsak sinai ya sari sari hinwi. Tini ni bazar, bazar o thang phaikha. Nokhe muya, morong, berma. Hwnkhe punya pusi, punya thek. O chaya barang khaino twi phaikha. Sob somoi chajagwi bwla punya thek rok bejal hwnkhe ba. Hwnkhe mokhe wak bahan, mokhe babus twi phaio. Mokhe leg piece, mama song chaya bwla aswk. O wak bahan rok chaya, pun bahan rok chaya hwnkhe borok mo leg piece twi hinmani duita. Tengnani. Tengya. Hwnkhe baja sernai ta. Baja serwi chana hinwi sao. Mo bo wak bahan no mokhe ang tumani, hwnkhe mokhe babu tumani, bo tuna hinwi sanmaya bwla, ang khe twi phaima ta oro aro sukram twi phaimani. Hwnkhe babu twi phaijak bwkha. Hwnkhe tabuk khe nai tongbaidi video chaya khe please request khlaio jotono no. Hwnkhe tabuk khe lai rok kholina hagrana o wak bahan no kengnani. Wak bahan kengna bagwi. Lairi buphang tongo ani bari o no, hwnkhe ta kholna hagrana hor chwngna nai tongkha, sari wngkha hwnkhe sanja wngkha. Lairok bo thuna se nai tongkha, hwnkhe abo dati dati kholna hagrana borok bo jib gwnang no bwla thubaio hwnkhe hor hwnkhe lairok rok thukai no eko suja suja wng phaio, hwnkhe thuna se nai tongbaikha. Ang horo nai nai to nasigwi naikhai suja suja wng thango borok thukai. Hwnkhe haino phuru kai thuya hwnkhe eko haikhe gongwi eko haikhe tongo, hwnkhe thukai haikhe wngwi thango suja suja. Hwnkhe tabuk kholgrana. Ma khe lairok kholwi tongo. Ang tabuk bag camera khai se norok bai kok sai tongo. Norok video naina swkang like, share, comment tei subscribe khaina ta pokdi do. Nahai chini ban twi. Khe eko wak bahan suwi paikha. Hwnkhe tabuk khai ready khlaigrana ikna bagwi. Tabuk oro jotono rigrana mosola rok mokhe hati. Muya rok mui morong rok. Oro khe paper o khe punya thek, punya kung. Khe mo khe chicken, khe fish. Mama songni banta mo khe tabuk khe mono suwi mono ready khlaina, baja khlainani bagwi. Hwnkhe eko tabuk ready khlainani ikna bagwi piyaj rok ri rikha, moso bo, moso kwthang thekogwi. Mo khe hasing, hasing kwrwi ri rikha, hwnkhe tei kunu rina nangya mosola. Hwnkhe tabuk swtwi som riwi. Mix khlai sinani kaham khlaiwi som riwi. Mix khlai paigrana. Ko mix khlai paikha moso kwthwi gura. Guri kisa ri rigrana moso guri. Hwnkhe teibo tasty wngo ta. Hwnkhe eko laibo ready khlai paikha bowi, hwnkhe tabuk oro ri risinai, ri rikha eko tabuk khe doli paikha eko, hwnkhe tabuk khe karai ri thukulubui boksai rikha thapao, hwnkhe mo khe leg piece seri tongkha, kisa kisa khe raui swtwi som kaham khe phului eko ser paikha. Hwnkhe tabuk khe mo khe pun yakung mobo sogwi rigwi mane rogwi sap kaiwi suwi paikha eko ready khlaiwi cooker o mix khlaiwi hwnkhe tabuk khe boksai risinani ujun mote bwtwi riwi. Eko muni paikha wahan ikmani kaham khe no munkha. Naithok khe munkha hwnkhe mobo munkha eko pun yakung songmani cooker o. Phung kaham bachwi song oro phaimani kisa nok ganani bachwi songni oro. Hinkhe bo hinkhe tukusi tongna, tukusi tongo. Hinkhe ulo phaisinai tabuk teisa kiphil thangrana bo tukusi tongo. Ang achukdi hinkhe achukliya bo se tukui tongo hinkhe, hinkhe thang paigrana teisa ulo phaiphinai. Hinkhe chini nok lama. Watwi si phaibuka, daily no watwi o, watwi no nai tong siya, watwi si phaibuka, phaiya wng tongo tabuk phano. Bikok jora watwi phaijakha. Watwi no phai tong siya, gana twi simi phalma tong siya, watwi wng. Sari kaham, hinkhe wahan moso twi bai som phuljak, fridge o dai tonmani, hinkhe tabuk kariwi sokgrana, mosideng khlaina bagwi sogwi mosideng eko sogwi paikha, hinkhe tabuk khe. Hinkhe mo khe pangkosa, tak baja sergrana, suwi swtwi som phului tabuk khe baja ser paigrana. Eko suwi paikha. Suwi tabuk khe. Eko mo khe papor, baja ser paikhe papor sersinani. Tabuk khe baja serwi tongkha eko. Baja mona swnai tongkha sermani. Tabuk khe eko chana bagwi horni ready khlai paikha, chalai sinani tabuk khe. Mui kwbangma tini pot bangsukha, miya horni mangso rok tongo, hinkhe wahan ikjak rok, hinkhe pun yakung songma rok, hinkhe papor baja thepung mui bo tongo, hinkhe wahan sogwi mosideng khlaio.